Ia, e digitaka e dua na tamata. Oya na vuna au tukuna tiko na macawa sa oti. Veika bibi na noda digitaka tiko vakavinaka. E a cava mo vakayavutaki iko kina? E a cava o na bulia vei iko na luvemu? E vakayavutaki kina na bula ni nomu turaga. E a cava o vakayavutaki kina na nomu bula vakavuvale? Me na cici tiko kina ka tudei kina na veiwekani sa tu vei iko. Sa tukuna tiko o Jisu, rua ga na vanua o digitaki kina. E a cava o se a cava? Rua ga na vanua o digitaki kina. Ni na nanuma toka ni mai cavuta toka na sa cavuta toka mai na vanua e tini. Sa kalougata sara mai, sa kalougata sara mai, sa kalougata sara mai, sa kalougata sara mai, ia vei vanua na ivalu tolu, sa kalougata sara mai, tatara, sa kalougata sara. Cavuta vakaciwa, sa kalougata, sa kalougata. Blessed, blessed, blessed. Cavuta vakaciwa. Oti sa qai mai talia na kena matanitu me lalai ena veivosa tale e muri mai na wase 6, wase 7, kei na Juta, Samaria, ena rua ga na vosa vakatautauvata. Tamata vuku, tamata lialia. Wase 6, wase 6 sa tara kina o koya na ivunau me baleta na vuvale, baleta na vakawati, baleta na taro. Cava? E rawa vei au meu biuta na watimu? Wase 6 biuta o koya na ivunau, kevaka e cakava vei iko e dua na ka ca ena cava, na cava o cakava. Wase 6 e tara kina o koya na yavu ni loloma. Era omomi kece tiko na ivunau e tini ya, na vakalekalekataki ni vunau mai na vunau e tini, na vunau e tini mai na ulunivanua. Samaria e solia ka vakamacalataka vakavinaka kei na ibalebale ena vunau mai na ulunivanua. Ia, na mataka nikua, au via vakabibitaka tiko na inaki. Dau sucu mai ena yavu. E rua tiko na inaki. Inaki vakayago se inaki vakayago. Mataka nikua dau rogoca tiko ni lako yani e dua na vuli ni vunau lai tara. Nanuma tiko, sega ni tamata mai, o koya e dua na daunivunau. Dua na ivakavuvuli vakalotu. Sa qai taro vei Jisu, au via taro dua na ka. Au via taro. Sega, au via taro wale ga. Na cava mo kitaka mo rawata kina na bula tawamudu? Kila na taro ya. Taroga tu, taroga dina, ya dina tu taro ya, ya taroga tu ya. Na cava na inaki meu bula kina e vuravura, me oti na noqu bula eke, e kauti au na inaki ya ina noqu itikotiko. Koya na ka au tagica, gadreva lotu, meu rawata tale ga, e koya na bula tawamudu. So it is a question of thought. Taro ni inaki. Inaki cava meu bula kina, me oti noqu bula eke, me soqoni ni inaki au bula kina, na bula tawamudu. Au tukuna oti mai, cala na inaki, cala itikotiko. Donu na inaki, donu itikotiko. Sega ni rawa ni cala na inaki, qai lai donu e muri na kena itikotiko. Se donu na inaki, me qai lai cala e muri na kena itikotiko. Vaka na vosa o Jisu na Luke wase 6. Kau vinaka, vua vinaka. Kau ca, vua ca. Sega kau ca, vua ca na vua vinaka. Sega kau vinaka, vua ca na vua ca. Era dau kilai ena kau, ena vua. Na lomamu kei na nomu inaki, bucina. Ka tubu mai ena yavu ni nomu bula o digitaka. Ena dau mai saravi tiko, ena dau mai saravi tiko. Ena kena itinitini, sa i koya na nomu itovo, nomu ivakarau, nomu iwaiwai, vakarau nomu cakacaka, nomu cakacaka, e vakarau nomu veiwekani kei na tamata bula vata kei ira, e vakarau nomu rai, e vakarau nomu vakatulewa, e vakarau nomu vakasama, e vakarau nomu rai me baleta na galala, e vakarau nomu rai me baleta na dodonu, freedom and right, ena vakataukena tiko na ka oya, na yavu kei na inaki, na bula kina. Digitaka na bula kina. Kena ibalebale ya, kemuni na ka, na veitalanoataka tiko nikua na bibi ni inaki. Eda veitalanoataka tiko na bula kei na usa ni dua na matanitu, dua na vanua. Ni da veitalanoataka tiko na veitalanoa ni inaki ni bula. Eda veitalanoataka tiko ya na bula kei na usa ni dua na vanua, dua na matanitu, dua na vuvale, se dua na kawatamata. Sa rui bibi kina na noda tu vakamalua, meda digidigi vakayago tu, da digitaka na yavu, baleta ni sucu mai kina na inaki, lai moica na noda rai, o sucu mai na noda itovo, me kilai kina na noda vanua. Me tukuni na noda vanua, na noda itovo, na lewe ni vanua. E sega ni vakavara, sega ni caka. Na cava? E tukuna na nodra itovo na lewena. O se rogo tu na wani se vakatakitaki tu na wani ka. Sa sega, baleta na sa vovitaka yaco tu na wani. Is that the way the world should be? A ratou galu sara, ratou vakatakitaka tiko. Baleta a qeqetaki na gusudratou ena ka eda sa cakava. Na itukuni ni noda vanua, na noda itovo. Kena ibalebale, dua tiko na ka bibi, dua tiko na ka bibi. Yavu kei na digitaka meda bula kina, me vuravura. Tara na veitalanoa tu vei Jisu kei na daunivunamu, na taro ni na. Na kevaka meu bula kina, me oti noqu bula e vuravura, e rawa ni bau kauti au tiko na inaki qo, meu laki rawata sara na bula tawamudu. Koya eda gagadre ka tatara kece tu mai kina na tamata e vuravura. A qai lesu tale o Jisu qai taroga tale vua, "Ai, ia au taroga tiko mada. Io, kila vei au." Io, kila. Loma na Kalou, loma na totolo, loma na totolo, loma na totolo, loma na Kalou, loma na Kalou. Koya ga qo na inaki. Ke o maroroya na inaki qo, ena yaco vei iko na nomu bula voli tiko e vuravura, ni caka tale ga na nomu. Koya ga na inaki ena vakacurumi iko na vuravura. Awa, dua tale na taro. Io, dua tale na taro. Sega, au via taroga ni dua tale. Au via taroga. Sega, au via taroga ni dua. O cei na taro? O cei na taro? Ai, sa vale so Jisu wawa. Mo sauma vakaitaro vei iko na nomu taro. O rogoci au vakavinaka. Isa. Dua na tamata lako mai Jerusalemi me lako Jeriko. Kila na gusalaga, io, kila na gusalaga. Ra dau tu vakalevu na dau tau. Koya, muria mo. Qai tau. Era qai sotava koya gusalaga dau tau. Rokotaki koya sara ga vata, rokotaki koya sara ga vata. Sa volai sara ga ni vata, Tovoloma. Io, koya. Eratou mai lako mai le tu. Isa. E lima i dua na bete. Io, kila na. Au kila sara. Ira sara ga na noda dau ni vuna. Eratou maroroya tu na ivunau ena valenisoro. O koya sara ga. Ena kawa vata. Io, koya a lima i dua. Raica sara. O koya lako mai, e kila tu na nona ivunau ena nona ilavo. Raica tu na tamata ya sa kolai lima, voleka tu ni mate. Mai tu vakadua vakalailai, vakaraici koya tiko. Oti ya sa qai taura vakasauri na kava me sa lako mai. O, sa dua na kava. E lako tale mai na kena ikarua, o Isa. E dua na lima, io, kila na lima. Io, kila na sara, io, kila na lima. Io, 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 noda kawa ni dau vakacava eso. Ena valenisoro. Io, koya qori e taroga mai. Sega wale ga ni kila na ivunau, o koya tale ga na dau vakacava eso. Qai vakavosa. Lako tale ga mai o koya, qai tale tu na tamata mai o koya. Rogoci au vinaka tiko ni ko taroga tiko mai vei au o cei na wekamu. Au sa rogoca kemuni sara. Sa qai lako mai, qai tale tamata mai o koya. Tu vakamalua, vakalailai, raica tiko. Oti ya sa qai vananau. Sa qai lako mai na kena ikatolu. O cei sara ya? E dua na kai Samaria. Kena meca sara ga na kai Jutia vata kei ni rau siveri Jutia vata kei Samaria. Qai lako mai o koya, raica na kai Jutia. Kila o koya na kena meca. Ia. Mai tu cake vamalua. Sa qai kemu sobu mai na nona yasa. Sa qai lako vua na tamata, tava ya. Matai ni ka me kila rawa iko, se bula tiko se sega, tara rawa na icegu. Na qai kila se a rawa tu na icegu. Lesu tale vua na yasa, sobu mai na kena waiwai, dolava na gusuna, qai vagunuvi. Sa vagunuvi koya, sa rai mai vakalailai na matana. A qai taro mai, o cei o kemuni? Kua ni tarogi au, o cei o yau? Gunu mada Sa yaco na veivula. Tara na tara, tara na nona ilavo. Soli vua na tamai ni bulabula. Ko ni sa dua na tara na tara. Tara vei ira. Rauta koya sa na vakavinavinaka. Au na lesu tale mai. Sa vakavinavinaka taucoko ena nomu kana koya. Sa taucoko. Au tarogi iko mada, au tarogi iko. O cei dou lewe tu na kana? Vakasama vua, au kila sara ni o koya na kana. Vakacava ni kai Samaria, kai Jiu tiko ga, au ni kila, sa kai Judea. Au kila ga ni o koya na kana. Friend in need is a friend indeed. Tagane, na icavacava ni Vola Tabu ya. Na icavacava ni sala Vola Tabu dou a taroga kina, koya. Lako kina. Kila tiko ni dau yaco ni noda bula vakasama vakatamata. Ena dau sucu mai dua na ivakarau rerevaki duadua ni bula vakatamata. Rogoci au sara vakavinaka. Na gauna dau yaco kina na noda bula na tamata ena vakasama vakatamata.